Nyob zoo os, rov qab los ntsib kuv Xias Xab Hab Loj dua nawb. Hnub no yog peb noj peb caug nyob rau Zij Pees. Npas nyas kaj noj peb caug ces nws kuj zoo li nej pom ntawm no. Peb kuj npaj sawv daws kuj los sawv yuav los pov pob ke thiab ua kev lom zem rau txhua leej txhua tus los yog ua kev lom zem rau peb sawv daws uas nyob rau Zij Pees ntawm no nawb. Peb nyob tim no neeg tsawg tsawg ces peb thiaj li xauj ib lub hoob me me li no thiaj rau kom peb cov Hmoob sawv daws uas nyob Zij Pees no tau los sib koom ua ke los yog tau los sib tham ua ke. Cov uas tuaj koom ntawm no nws kuj muaj theej Hmoob Nplog, Hmoob Suav, Hmoob Thaib thiab Hmoob Nyab Laj. Tsis hais cov tuaj kawm ntawv los yog cov tuaj hauj lwm yeej pom xeeb muaj tag nrho ces peb los luaj luam los ua ib qho kev zoo siab rau hnub noj peb caug. Txuas ntxiv no kuv kuj yuav mus xam phaj peb cov tub ntxhais hluas uas tuaj kawm ntawv nyob rau xyoo no hais tias nws muaj leej twg thiab nyob qhov twg tuaj no na. ສະບາຍດີ ຊື່ຫຍັງ? ຮູ້ດີຈ້າ ຮູ້ດີຈ້າ ຮູ້ຕຸລູ ຮູ້ຕຸລູ ຄົນທີ່ເບິ່ງນີ້ ຕົວຕໍ່ໃຊ້ເນາະ ໃນຫົວ ໃນຫູ ຕຸລູ ໃນຫົວເນາະ ຢ່າລືມຕັ້ງນົງເດີ ຮູ້ຕຸລູເນາະ. ຮູ້ດີຈ້າ ເຊີນນຳໃຫ້ຜົມເນາະ ຕົວຂອງຕື່ ຕົວຕື່ ຍໍໃສ່ສົມມຸດ ຍໍຕົວລອງຊວນຕົວ ຍໍຈັດຕົວ ໂອເຄ ຕໍ່ໄປ ຕໍ່ໄປ ຍໍຊົງ ປອບລອ ຈີຈີຈົງຢາກເຈ ປອບລອເຈເດີ ຍໍຂອງຕື່ ຍໍບໍ່ແກ້ວ ບໍ່ແກ້ວ ໂອເຄ ຕົວນີ້ຍໍບໍ່ແກ້ວເດີ ລາວເຈົ້າ ຮູ້ດີຈ້າ ອັນນ້ອງ ແສງມຸງຢາ ແສງມຸງຢາ ຕົວຂອງຕື່ຕົວ ຍໍໃສ່ສົມມຸດຕົວ ຍໍໃສ່ສົມມຸດຕົວ Nyob zoo sawv daws yom, pov pob me ntsis yom, tos me ntsis, tsis hnov tias muaj ib co lawv tuaj tsis tau txog thiab no yom, maj tas tas na. ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຜູ້ໃດກຽມຕົວໄດ້ແລ້ວກໍ ໂອເຄ ແລ້ວຕົວລົງເກົ້ານະ ຜູ້ລິຈາ ຍັງເນາະ ແມ່ຜູ້ຊາຍອໍ ແສງທີ່ຍາວ ຍັງຂໍຖ່າຍຕົວເດີ ຖ່າຍຕົວ ຕົວລົງເກົ້າເຮັດແມ່ໃຊ່ປະ ຈົບກັນຊະລີ ໂອເຄ ກິນແລ້ວຊະ ຜູ້ລິຈາ ຍັງຂໍຕົວ ສຽງ Noj tseeb ntawd peb kuj muaj hu nkauj, yog leej twg xav hu nkauj no kuj xam maj nce mus rau saum ves this es hu nkauj ua kev lom zem rau sawv daws mloog tau thiab. Hais peb lo lus qhib lub pib thi ntawm no tso yom, vim hais tias sawv daws sib tos sib tos ces lub sij hawm dhau los ntev ntev lawm yom. Ces ab tsi, xav kom nej sawv daws pov pob yom, nej sawv daws pov pob es nyob rau sab tim qub qab sab tid nws muaj ib co npias no ces yog hliv tau yom, peb hliv tau ces nej khaws tuav ib leeg ib poom heb puas txhua tes tso es peb haus npias ua ib yam li npaij no yom. Ces ab tsi, tuav ib leeg ib co npias yom. Ces peb kuj los nqa dej ntawm no mus haus, leej twg haus npias los kuj nqa khob npias mus, ho leej twg tsis haus npias no los kuj haus Pepsi los yog Cola. Yuav tau tawm pib thi no, ua ntej tshaj plaws ntawm no yog kuv xav los ua tsaug rau nej sawv daws uas nej sawv daws tseem tuaj koom thiab coob yom, txawm hais tias peb lub pib thi ntawm no ua rau me me hais los ib yam kuv hais puas tas yom, nws yog peb sawv daws lub pib thi yom, es nej sawv daws los ho koom tes thiab peb sawv daws lom zem ib hnub xwb na yom. Qhov kuv xav tau tshaj plaws yog kom peb ho lom zem ib hnub xwb. Ces ua ntej tshaj plaws no kuv xav hais kom ob peb tug cov phooj ywg sawv daws lawv cav lub qoob lawv nrhiav qhov chaw no los hais ob peb lo lus rau peb sawv daws. Es yog li ntawd nce los saum no los hais ob peb lo lus rau peb sawv daws thiab. Kwv Yas, nce los saum no es noob caws. Ces ua ntej tshaj plaws ntawm no yom, kuv xav kom peb sawv daws paub txog hais tias peb lub thi ntawm no yog vim nws kuj khwb tau yog vim muaj peb leeg no yom, sib xiam ves las los nrhiav lub hoob no yom, pab rau peb sawv daws lub xyoo tshiab yom. Yog li ntawd kuv xav kom nej ob peb leeg xav tham peb leeg lus yom. Yog li ntawd ntawm no mus, yog Nyob zoo tshaj sawv daws yom, kuv yog Npe Hoo Xeeb, xeem Hmoob Yaj yom. Hais txog ntawm, yuav hais txog me ntsis txog ntawm lub ngas no yom, yog li ua ntej thaum peb puv xav ntej ntawd mas zoo nkaus li tsis muaj leej twg yuav los pab ua, tab sis mas yog vim yog muaj tus twg los cawm tus hav tshaw xiav, yog tus thoob them tag nrho qhaj hoob qhaj cua qhaj a has qhaj hoob no, tus them ua ntej tag nrho xwb, peb tus mus tsis tau mus kom tau li xyoo no. Thov nej sawv daws npuaj teg ib teg nrov los tus twg los cawm muaj xiam txhaj lab tag nrho peb sawv daws txhua leej. Tsis muaj tes, tsis muaj tes. Ua tsaug rau nej cov lub noob xav nyob tom phas xas Nyij Pooj thiab, es nej thiaj pab pab ua cov zaub cov mov hnub no thiaj li kaj hnub no yom. Thiab ua tsaug rau tij laug Npis tij laug Cim ob tug heev los cawm rau tag nrho nej sawv daws vim yog muaj nej lub ngas no thiaj li kaj yom. Ua tsaug nej sawv daws rau. Muaj tes tsis paub npuaj. Nyob zoo nej sawv daws yom, kuv lub npe hu tias Cawv no, kuv tuaj tim Coj no. Ua li hais, zoo siab tau sib pom peb txhua leej yom, tuaj hnub no, ua tias peb lub ngas no, ua li hais, los cov aib loj tias lawv tsis cas no tias peb tias peb nyob tim no kho kho siab no tias peb cas phwj cov peb tsuas hais tias peb tuaj nyob tim no ces nyob nyiam ib qho li ne yom. Ces ib co kho siab tias cas coj phwj tias kom peb tuaj sib ntsib kom peb, peb hais tias tuaj, tas kom peb muaj kev lom zem thiab na, kom phoj qhais tej rab no yom. Cov ib xyoo no peb kom kawm ntawv thiab los nej cov tuaj ua hauj lwm tuaj ua hauj lwm thiab ces tsis muaj sij hawm tuaj sib ntsib ces muab cav tuaj lus kaj ces peb tuaj sib ntsib sib pom, kom peb ho sib paub thiab na. Ces zoo siab nej tuaj koom peb hnub no na, txhua leej txhua tus na. Ua tsaug. Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Npis yom, kuv nyob sab xav Lav Xaus xeev Npaum Li Kham Xais tuaj yom. Ua ntej tshaj plaws thov hais nyob zoo xyoo tshiab yom. Peb lub tsiab peb caug no ces ib yam hais, yog tias zoo ib yam li tim peb lub teb chaws yom, tsis hais teb chaws Nyab Laj los yog tim peb lub teb chaws Nplog, yog tias cav tau no ces peb yeej mus cav tau tom tshav puam yom. Es hais neeg tuaj kom coob coob mas yim coob yim lom zem yom, tab sis mas vim tias peb cav rau lawm no ces xab tham thib los chaw cav los nws kuj cav kav thiab yom. Tsis tag li ntawd los ib yam peb cov tuaj nyob rau ib puas no ces muab hais los peb yeej so kiag hnub pis maij ntawd xwb ces thiaj xav tias xav cav nyob rau hnub ntawd thiab kom peb txhua leej txhua tus kom los sib ntsib los sib pom thiab yom. Ces thiaj li tias txawm tias lub hoob me zog lawm los tsuav peb cov tuaj nyob rau lub teb chaws Nyij Pooj no tau los sib pom na, ces thiaj muab cav rau hnub no yom. Kuv lub npe hu ua Yaj Xeem Xyooj los nyob teb chaws Nyab Laj tuaj. Peb cov kwv tij Nyab Laj kuj tuaj peb tug tuaj koom tau nej zoo siab rau nej hnub no thiab ua tsaug rau nej cov tij laug nej ho ib lub koom haum no rau peb tuaj sib ntsib ua kev lom zem nyob ntawm no thiab. Ib qho txuas ntxiv xyoo no yog xyoo tshiab yog los tsuas pom tias peb cov Hmoob no tshiab tshiab xav kom peb cov Hmoob, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib tuaj coob coob nyob teb chaws no. Cov tuaj hauj lwm kuj yog, cov tuaj kawm ntawv los kuj yog, ces kev tshaj yog peb cov tuaj kawm yom. Xav kom tuaj kawm kom coob coob es tuaj sib ntsib tuaj ua koom haum loj loj nim xyoo peb tsuas muaj txoj kev haj yam kom meej tau ntxiv tom ntej no mus yom. Tsuas muaj li no. Kuv xav tias nim no peb tsis tau tes li ces yom, peb kham paij ib teg kom haus ib leeg khob npias no. Ua dab tsi ua kev zoo siab tso, es dua ntawd muaj lus cov los peb mam li tham ntxiv yom, es thiaj li muaj qhov tias npuaj teg no thiab thiaj hnov lom zem na yom. Txuas ntxiv no ces peb kuj yuav los noj mov luas muag ke ua ntej uas peb yuav mus hu nkauj pov pob los yog ua kiv tsaj kam lwm yav. Xam lab cov zaub cov mov no yog peb ua tom tsev tuaj ces mam li tuaj rau rau saum rooj no rau sawv daws tau los noj koom ua ke. Ces peb kuj liaj cov zaub mov raws li nej pom ntawm no, nws kuj muaj plaj, muaj tam mas tees los yog tam dib, thiab nws kuj muaj cov nqaij qaib vom uas lawv muab txhoov mam li do txooj lom noj ke. Lees caj rau laib lawm no ces peb sawv daws kuj los noj lawm nawb, tab sis peb yuav tsis los zaum noj kiag ntawm rooj vim tias qhov chaw no nws ti ti thiab me me ces peb coob coob yog yuav los noj no nws kuj yuav tsis txaus. Yog li ces peb thiaj li tau nyias daus rau nyias lub tais es nqa mus noj ntawm rooj los yog mus nrhiav ib qhov chaw noj. Tuaj ntawm no kuj tsis nco qab npaj diav, sawv daws kuj sib raug xwb, kuj ib nyuag nyuaj me ntsis tab sis tuaj Nyij Pooj no ces xub ntaus yeej sib raug ntaus xwb, kuj tau nyog thiab hais tias nws kuj sib raug noj laib thiab no xav. Sawv daws kuj mus noj mov li nej pom ntawm no nawb, nyias kuj daus nyias rau lub tais ces nyias mus noj nyias rau ib ce kaum lawm xwb. Lees caj uas peb noj mov no tas kuj yuav muaj nkas xab dees hees kwv txhiaj los yog xab dees laj khos ua yeeb yam rau saum ves this rau peb sawv daws tau saib thiab, thiab kom peb lub nkas no nws muaj xim xas thiab lom zem tshaj li qhov yuav lom zem tau. Kuv yuav hais ib zaj kwv txhiaj tas Hmoob tham hluas nkauj no, tab sis hais ua lus Hmoob Leeg yom. Yog li ntawd peb pais noog tau na. Has cas os ntxhais nkauj puag taab os, cas koj li ua taag leej nab kwv leej txiv tub nkauj puag yeeb yog. Los leej tub xav tsis tuaj los nim ncu ncu ntxhais nkauj puag taab lub suab nkauj kwv suab hub. Cas tuaj los nim nyob taag txug kev dlej ua ncu los leej tub xav tas cas tuaj li los nim ntshai ntsug tau taag mas dlaab quas puj ntxoog ub si qeeb kev tuag quas dlauj. Xav tas cas tuaj ntxub los nim ntshai taag qaab zej qaug zog paub ces ntshe los leej tub nim tog tog nkaus nub ncaim es nkaus nub. Xab dees laj khos ves this no nws kuj hais txog ib tug tub kawm uas tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo tab sis yuav tau mus kawm ntawv nyob rau txawv teb chaws uas yog mus kawm nyob rau Zij Pees, ua rau nws thiab nws tus hluas nkauj yuav tau sib ncaim. Nkauj zoo, koj puas tau tsaug zog? Kuv tsis tau, koj twb tuaj los tseem nyob tos koj xwb os. Nkauj zoo, tag kis yog hnub xiab ib yog peb Hmoob lub tsiab peb caug es kuv tuaj wb mus pov pob. Tau kawg mas, koj tuaj hais kuv niam wb mam li mus, kuv mam li nyob ntawm tsev npaj tos koj tuaj mus. Ua li os, es tag kis koj npaj nawb. Tag kis sawv ntxov yog. Pom kev lawm sav, tu ib ce yuav mus pov pob tso. Niam, hnub no yog xyoo tshiab es kuv yuav mus pov pob es koj npaj khaub ncaws tag kis kuv yuav mus ncig ua si ib hnub os. Li ntawd mas me ntxhais, li ntawd ces Paj os. Thov txim os Nkauj Zoo, es kuv tuaj lig lawm koj puas tau npaj tau? Koj twb tuaj lawm los? Kuv twb npaj tau lawm, koj hais kuv niam ces wb mus xwb os. Niam tais, koj puas kam Nkauj Zoo nrog kuv mus pov pob hnub no ib hnub os? Tau kawg mas me tub, mus ces txhob los lig lig na. Ua tsaug niam tais, es wb mus ib chim mam los na. Li ntawd mas. Mus pov pob na, tam sim no yog mus pov pob lawm. Yog tim tshav pob xwb. Nkauj Zoo, pov pob hnub no ib hnub es koj puas sab thiab? Tsis sab li os, txawm yuav ncig ib hnub los muaj koj nyob nrog kuv lawm ces kuv yeej tsis sab li os. Nkauj Zoo, tag kis xwb twb yuav txog hnub uas kuv yuav ncaim koj lawm, kho kho siab li os. Es leej nus nyob kev deb tuaj, nej tuaj dag dag peb, nco nco nej, nej txawm sim yuav ncaim peb mus deb deb lawm tiag los? Nkauj Zoo, kuv yeej tsis xav ncaim koj mus kiag li tab sis vim txoj kev kawm es kuv yuav tau ncaim koj mus kawm li plaub lub xyoo, es koj nyob ua siab ntev tos kuv. Mus ntev tag npaum li ntawd, koj puas tseem ua lub siab ncaj tiag mas? Nkauj Zoo, koj nyob kuv mus yog kuv txoj sia tsis tu, kuv yeej yuav tsum nrhiav kom tau txoj hau kev los cuag kom tau koj xwb es koj nyob ua lub siab ncaj tos kuv nawb. Tub Pov, yog li ua ntej koj yuav mus no wb sib yuav ua ntej tso koj mam li mus puas tau na? Thov txim Nkauj Zoo, vim lub sij hawm no kuv tseem txom nyem es ntshe yuav tsis tau yog lub sij hawm no, es koj ua siab ntev tos kuv plaub lub xyoo es kuv mam los yuav koj, es tag kis koj tuaj xa kuv tim ntug zos nawb. Los no kuv tsis xav hnov li vim hais tias nws mob siab heev li. Ces yog li ntawd, Tub Pov thiab Nkauj Zoo nkawd txoj kev hlub yom thiaj los txog rau cuv no. Yog li ntawd nyob rau tag kis thaum sawv ntxov nyob rau tim ntug zos na yom, peb los mloog nkawd cov lus nkawd sib tham nyob rau thaum ntawd seb zoo li cas. Nkauj Zoo, vim txoj kev kawm kuv yuav tau nrog koj mus nyob deb rau ib rooj ntuj lawm. Tub Pov, wb sib hlub tag npaum li no, koj nrog kuv mus ib hmos xwb kuv twb tseg tsis tau koj li. Es zaum no koj yuav ncaim mus deb tag npaum no, koj yuav hais li cas rau kuv thiaj li yuav zoo kuv lub siab os? Nkauj Zoo, vim kuv yuav tau ncaim mus ua raws li kuv niam kuv txiv txoj kev npau suav lawm, es koj nyob ua lub siab ncaj nyob tos kuv nawb. Tub Pov, txawm tias koj ncaim kuv mus lawm los thov koj nco ntsoov hais tias tseem muaj ib tug nyob deb deb tseem hlub hlub thiab tshua tshua niaj hnub niaj hmo nyob tos koj xwb nawb. Ok yom, ces zaj dab neeg no thiaj los xaus li no yom. Ces yog li ntawd tus tub hluas thiaj tau tuaj mus kawm nyob rau sab Zij Pees no na yom. Ces yog li ntawd nkawd txoj kev hlub thiaj li zoo li zaj nkauj yuav los tom ntej no na. Ces peb mloog zaj nkauj tom ntej no na. Zaj nkauj no muaj lub npe tias Tub Kawm Tsev Khees txoj kev mob siab no yom. Zaj nkauj no yog lawm twb sau tuaj ntawm ib tug tij laug yom, yog Yaj Nkauj Tawm Tshiab yom. Tub Kawm Tsev Khees yog ib tug neeg kwv tij cia siab, tus neeg kawm cia rov los quaj qhia tej yau, ua ib tug qauv rau tej laus yuav tau ntsej muag. Hnub twg tej kev npau suav mas yuav pom liam thiab tsis txom nyem. Tub Kawm Tsev Khees, nws tus hluas nkauj yog ntxhais Nkauj Ntsuab, lub neej yam pem suab, xav yuav los ua poj niam. Nkawd sib hlub tiag tiag uas koj nrog los tau 4 xyoo. Hnub no tus hluas nkauj nug kom nkawd sib yuav nws tsis paub teb. Tub nkawd txawj teb laj dag pab teb twb teb tsis tau, lo lus ntawm tus hluas nkauj nug tias kom nkawd sib yuav. Peb txhais nkauj ntsuab quaj lub kua muag twb txog sib laim, lub siab muaj tsuag cia laib los tus ntawd tsis hais ib lo lus. Yuav rau hnub kuv kawg, kuv tsis tau li dag, kuv lub siab kua muag poob mus dhau. Kuv siab tshab, hais tsis tau ib lo lus rau koj, vim yog lub neej no kuv tseem nyob txog kuv xwb os. Ok, ces peb lub ngas kuj los kawg rau ntawm no lawm nawb. Xyoo no kuj yog ib xyoo uas lom zem tshaj plaws li. Cia lwm zaus kuv mam li rov qab thaij rau nej sawv daws tau saib dua nawb. Nyob zoo nej sawv daws os.